On ne parle de la dinde qu'une seule fois par an, ou presque. Il y a le veau de printemps, l'agneau pascal et la dinde de Noël, ce gros oiseau lourd et donc maladroit qui apparaît au mois de décembre dans les bras d'un président américain. Bref, la dinde, connue pour sa peau épaisse et sa chair filandreuse, c'est bien la superstar traditionnelle des tables de fin d'année, mais savez-vous d'où vient son nom ? Dis madame, pourquoi ma maman dit que la voisine est d'Inde alors qu'elle vient de la région parisienne ? Dinde, dindon, dindonneau, donnez-vous donc la peine de considérer ce volatile injustement méprisé, dont l'étymologie n'a pas changé d'une plume depuis exactement 5 siècles, et pour cause. La malheureuse bestiole a en effet écopé d'une réputation déplorable qui l'a fait passer pour légèrement bêtasse simplement à cause de son poids. Car si la dinde est d'Inde, ce n'est pas qu'elle est blonde, c'est tout simplement qu'elle vient de l'Inde. Elle est indienne, quoi. Or, tout comme le cochon d'Inde n'est pas un porc mais un rongeur, la dinde, elle, est en fait une poule. Et même si on dit qu'elle vient de l'Inde, elle n'a pourtant aucun rapport avec le Gange ou Bombay. En fait, elle est née au Mexique, où l'on trouvait les copains de Christophe Colomb quand il débarque au soi-disant Amérique. Et tout le monde sait bien qu'ils étaient persuadés d'être arrivés aux Indes, d'où le nom d'Indiens pour qualifier les bronzés effarés qui voient débarquer les Terminators espagnols. Or, dans ces Indes de l'Ouest, comme on dira plus tard, ils trouvent notre grosse poule mexicaine qu'ils ramènent en Europe en 1548 sous le nom de coq d'Inde. Comme quoi, le sexe des poules, c'est comme celui des anges, pas facile à déterminer. Ce coq d'Inde va devenir successivement le poulet d'Inde, puis le dinde, D''INDE, tout court, si j'ose dire. Et comme dinde se termine par un E, tout le monde est persuadé que le mot est féminin. Et voilà notre oiseau qui change définitivement de sexe, en tout cas pour le dictionnaire. Du coup, on est obligé d'inventer un autre mot pour le mâle, qui devient donc le dindon, puis on crée le dindonneau, autrement dit le petit indien, mais également la dindasse, à savoir une grande dinde, un mot qui devient au XVIIe siècle le surnom d'une femme maladroite, donc généralement naïve et stupide, d'où, hélas, le sens que vous connaissez. Remarquez bien que chez les hommes, être le dindon de la farce, ça n'est pas mal non plus. Pour terminer, on dira que la langue française n'a pas été très gentille avec cet oiseau étrange, mais figurez-vous que nous ne sommes pas les seuls à le trouver exotique, car si on dit dinde pour de l'Inde en français, en anglais elle s'appelle turkey, littéralement l'oiseau qui vient de la Turquie. En italien on dit tacina, c'est-à-dire celle qui tchatche ou qui glougloute donc, et en grec on l'appelle galopoula, traduction exacte de la poule gauloise, donc française. Comme quoi, on est toujours un peu la dinde de quelqu'un. Bon appétit quand même.